Ó Rohel Khan, acá gorí onorá beggún gom asó. Aññí ebbe gelde héilla uggúa de asé film promote goijjí. Ar Rohel Khane goijjé de óile toó promote nogorí tái nofári. Becá bicí meénnot gorí de asé, offline ot táki lamba thaim foijjonto film loi aiccé. Yar age uggúa goijjé Hisab. Ibá loi de ibá loi asman loi zobin loi beccóm. Kiyólla hoilé ibár color grading lóti cúru gorí, ibár fottíkkán dialogue delivery professional. Manúic Bollywood film zendilla saá, ziyán niki inti feel loi fare, e vibe, edde feel híyan, e film ibá saiyóre de asé loi faribá buli aññí acá gorír. Tóile sai, trailer gán sai añára. Tuñí añáre arekkán din thaim do. Wow. Product order goijjé de only T-shirt ibá. Gift hísabe híbare diyé de ekkán belt, uggúa money bag, uggúa puff asé cúndoijja wash, ar ekkán sunglass eriya. Tar mani ibá loiyóre gúra hoicca banai di félaiyé. 3 dinor mazé onor hátot faiba, thiañ baade diba de. Delivery man onor zennor mazé location asé, hénnor mazé fathai dibo, buijjó niya? Toi product ibá ehón order di félo, buijjó? Yá baade, aññí ki gorí diyam? Tuñí só. Tuñí só. Usman. Amar futun uggúa aigiyói. Aññí tuáñre beci muhábbot gorí. Zibá niki dalali film asé, éçe uggúa estemal goijjé futuni. Íbaré de asé saite futiyaré banaiyé de futuni. Íba de asé saite real futunir dhoilla lager. Lekin aññí añár maa bafore dhorde no fari. Maf gorí diyo añáre. Sorry. Emotion. Rock and love story. Ódin añárar maze de kuttare maribo na? What a nice action. Toré tuáñdde bout dinor. Tor fuañijjé aiyum, toré aiyum. Wow. Kúdar kosom. Añáttun yiántu za foredde óite gile añár fuañijjáre loi zaiyum de. Ar zodi ki añár fuañijjáre no faidde óite gile. De. No faidde óile endilla eriya. Tuáñr zindigire barota bazaiyum. Barota. Ducmoni. Kéla to matro cúru. Kéla aró bout baki. Kéla aijjó cúru. Aijjó no fura, aró bout baki asé. Release date. Accá, ibá release óibo de 24 tarík April 2026, tar mani aiyédde cúkkurbar forer. Toi ibá ful acá gorí beci óile beci cúndor óibo, besarain beci óile beci mehénnot goijjé ar duk goijjé. Hondilla hondilla character boniyére beci duk gorí tará shooting goijjé. Añár hísafot 2-3 mac lóti lagi giyói. Toi 24 tarík April 2026 or mazé de asé release óibo, aiyédde cúkkurbar din. Toi onorá Rohel Khan YouTube channel or mazé zaiyóre de asé film ó beggúne saiba, fúañti feedback diba de eriya. Aññí guarantee di hoi farir yián. Tuñí uggúa Bollywood film, Hindi film ziín niki só ehón, action film, totally realistic feel híyan tuáñr bútore aibó ibá saiyóre. Añárar koumor bútore beci gura gura fuain, endilla honó ekkán zodi gorédde óile bilkúl añáráttu support gorón sá beggúne, toi onorá bilkúl support goríba, saiba, aiyédde cúkkurbar olla intezar goró. Ar Rohele goré de ín fottíkkán unique, yián aññí age hoitam, ehóno hoir, muúntu no hoiyúm. Assalamu alaikum, onorá hámaka saiba de eriya.